Sarsing Teron Langkung Habe ningkan 128 mahang kethek arni katalon pon. Sonsi Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpir ponsi Diphu Sarsing Teron Langkung Habe Auditorium Hall along katalon mate mahang kethek arni katalon asai dengpon. Sonsi adap porphai 8:30 apor ahut pen chikimo amilur kaisi rat ameipi sitame padopon. Bangso rat ameipi aluhi asarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongdun. Sarsing Teron Langkung Habe alothui mate akitap sitame ingpupon. Lapen adunthu kalitang Sarsing Teron Langkung Habe asu Karbi Anglong Autonomous Council Hydro Project and Solar Energy a Chairman akehai Ratul Teron sitame chetongdunsi mesen mesen alam than lapente cherap chetodun atum aphan kurvangthu pajir mate keru pi pajirpon. Founder Karbi Adorbar Amei, Founder Karbi Adorbar Amei pu, laso amahang kethek, lake ningkan 128 kechok, 128 birth anniversary lo amahang kethek. Laso ke kechok ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi itum kedeng, laso asai kedeng, Karbi Anglong Autonomous Council pen, laso amahang kethek ke talon. Lasi laso chikimo talon, talon chetong lo, alangli langmo, laso alothui tame neli, alangtum a-family hin. Kaprek asai nang kali, Sarsing Teron Langkung Habe nangji, nangji, district nangji pu. Laso kejapon ameiphu. Meiphu ke Sarsing Teron Langkung Habe lo, lapen ke konchunbang General Secretary ke lake Semson Sing. Lapen kecherap atum an ke dolo, Nihang Rongphar pen chenglok, Monram Rongphar pen chenglok, lapen ke penang abangphu pen ke atum anta laso cherap lo. Songbe pen chenglok, Harsing Engti pen chenglok, David Longhi pen chenglok, penang atum ke laso district nangji pu kacherap lo. Seta kacherap atum along a-committee ameiphu abang ke Sarsing Teron Langkung Habe. Chong ma. 128 Langkung Habe mate Sarsing Habe, Sarsing Teron aphan birth anniversary, mahang kethek ketalon along. Pini neli asu ahisap pen ning arong o. Athema pini kai lapu-an aningkan ahut abangke nelitum alangli alam, alamu pini nelitum nahok kapaklang thekthe. Masa pining abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen akerap ajoine pen pini abangke alo paklanglo, alothui paklanglo, laso alothui along ilitum non abangke isi amonit komat ma Karbi Anglong a-district kehang atum do mate Mikir Hills laso kehang atum do kehang ahut ta ameiphu kecherai abang lo si bonta non malom ove atum abang kachinine ong-munak lo. Kachinine ong-munak pen pusa pini arni abangke alothui kanglo apot nonke amonit aphan chinipo. Ahok lo, amonit aphan kepudunde atum si ong-munak lo apot. Bonta alothui dokok ajoine pen non abangke kadokave ta amonit aphan abang anke chinipo pusi ningthelo pen. Ansose moning abang ansose mane critics atum pusa lamthe the theni sita nangtokdunpo pusi matha. Isi kula dak kechokche elong longni dokok athek, isi ke elong longni kechokche elong ta kepachok ri aphan abang critics atum nangtokdunlo pute ansose alothui abang nangthethubompo. Lapu-an pensi neli lamthe ingkoi. Pini labangso.